the party on the ballot paper in respect of MK Party will be that of Mr. Jacob Zuma, because the party has given us a notice that it has changed its leadership structure. IEC ivumile ukuthi isithombe lesinebuso bamengameli waphambilini Jacob Zuma sitawufakwa emaphepheni ekuvotwa eceleni kweliphawu leqembu le-MK. I didn't go to work and there's nothing where I'm working. There's no work, no pay. Tinkulungwane tetakhamoti tisele tfumele lamuhle ekseni kulandzela umbhikisho loholele ekuvaleni kwemigwaqo eThekwini North, Kabhokweni nasePinari esifundeni seMpumalanga. Asikubingelele mbukeli sikwamukele tindzaba tesiswati lesitethula bukhoma la SABC. Khumbula ke mbukeli ukuthi letindzaba tiyatfolakala ku YouTube, X, Facebook na ku SABC Plus. IEC ivumile ukuthi isithombe lesinebuso bamengameli waphambilini Jacob Zuma sitawufakwa emaphepheni ekuvota eceleni kweliphawu leqembu le-MK. Le khomishana yethulele betindzaba tinhlelo tayo takamuva njengoba kulungiselelwa likhetfo. Lokhu ke kuta ngemva kokuthi inkantolo yelikhetfo igucule isinqumo se-IEC sekuvimbela ukuthi Zuma angenelele lo likhetfo ngenxa yesigwebo sakhe sangeminyaka wa-2021 sekungalaleli inkantolo. Kanti i-IEC ithumele lo lidzabe inkantolo yemtsetfosisekelo kude itacaciselwa kabanti ngaloku. Angemashumi lasikhombisa emacembu epolitiki nebantfu labatimele labalishumi nakunye labatawungenela likhetfo lwavelonke nelotifundza. Vimbela kuhlangahlangana ngendlela iphepha lekuvota letawuma ngayo, i-IEC ithi labo labangenela likhetfo batawubona ngamabito abo. Ligama lelicembu lifinyetiwe luphawu nesithombe semholi welicembu. Of the party on the ballot paper in respect of MK Party will be that of Mr. Jacob Zuma, because the party has given us a notice that it has changed its leadership structure. In respect of the IFP, while the face of their campaign remains Chief Mangosuthu Buthelezi, the leader of the party is Mr. Hlabisa, and for that reason, only the photograph of Mr. Hlabisa will appear on the ballot paper. Ikhuluma ngelitsaba lolusematheni kulamalanga i-IEC ithi kufaka isicelo enkantolo yemthethosisekelo kuthola ukucaciselwa kabanti ngekwemthetho ngesinqumo senkantolo yelikhetfo sekuthi Zuma alungenele likhetho lolutako. Did the commission go beyond its scope of authority in invoking section 47(1)(e)? We have no clarity as a country on that aspect at the moment. Kusenjalo sekuvuliwe kufaka kwicelo tekuvota ngalokukhetsekile. Applications for special votes for purposes of home visits and voting station visits opened yesterday, the 15th of April, and will close on the 3rd of May. Lo sekuvota ngalokukhetsekile ungavakashela website IEC, uthumela inombolo yakho yamatisi ku 32249 noma uvakashela ihhovisi IEC liseduze nawe. I-IEC ithi amaphepha ekuvotela atawukhicitwa nasekusonjulwe etinkeni senkantolo yelikhetfo. Iqembu le-ANC selithumele likhulutalo KwaZulu-Natal ukuthi itewufaka umfutho emkhankasweni waleli qembu. Baholi balesifundza bebahlangene nesigungu lesisetulu savelonke salenhlangano khuluma ngelihlelo lwabo njengoba ukhula umthamo wekukhankasela likhetfo. Baholi ke baleli qembu bayalele tikhulutabo kuhulumende ukuthi tibuka kakhulu ukuphuthumisa tinhlelo tekwetfula tidzingo ngcandi. I-ANC KwaZulu-Natal yente amalungiselelo ekugcina kumkhankaso wayo ngaphambi kwelikhetfo. Lesifundza lesinabantu abangama-2,000 lababhalisele kuvota singulesinye lapho leli qembu lithola khona amavoti lamanyenti njengoba nga-2019 lathola amavoti langu-1.9 million silandzela iGauteng lekwaba ngu-2.1 million amavoti. Buholi balesifundza buthi butawusebentisa lesikhathi lesesele kubuka kakhulu ludzaba lwekwetfulwa kwetinsita. We're also going to check on the matters of service delivery in different areas. As you know, that when you go to eThekwini, it is after the strike, we just have to check what is the state of readiness. Iqembu ligcile kakhulu etifundza letintsatfu lokufaka ekhatsi iGauteng neNtshonalanga Kapa.
kunezinto ezininzi afuneka sizenze ukuphucula impilo yabantu KwaZulu-Natal, eGauteng, eKapa nakumanye amaphondo. Iqembu elibusako libonela ukhetho lumatima kakhulu sula kwangena intsandu elinyenti njengoba angama-52 amaqembu langenela ukhetho. I-ANC thina nobe kungayethusi kusungulwa kwamaqembu epolitiki lamasha kepha kude lukhetho leli luthathela phasi. In each election there is a new formation, and that formation may not come from the ANC. It's part of what is called democracy, and it's a maturation of democracy when you see smaller parties. It should not be something that we must condemn, but the African National Congress, we don't take any election for granted. Mengameli qembu le-ANC Cyril Ramaphosa kulindeleke ukuthi ahole umkhankaso welikhetho isikhathi lesiliviki kulesifundza. Umholi we-Patriotic Alliance Gayton McKenzie uthi ufuna ukukhipha inhlangano ye-Democratic Alliance eNtshonalanga Kapa ngala ufuna nekukhipha i-ANC kuvelonke. Uthi wethemba ukuthi lesivumelwano sekusebenzisana lesihlikihle inhlangano zepolitiki letincane letisihlanu kulesasifundza kutawusita ukuthi kuphumelele lesifiso sakhe. McKenzie uthi lekusekela lakutfole ku-the Karoo Gemeenskaps Party nase-Witzenberg Aksi kumende abe nelithemba likuthi angaba ngivunangulu walesifundza saseNtshonalanga Kapa. Qembu akhethe kungalingenela ilikhetho kepha kunaloko akhankasele i-Patriotic Alliance. Lamaqembu athana imibono lefanako imfanele imbalwa ngakho atawukhankasela leqembu etikwa lokho. We still live in cities of two tales, one with established and well in infrastructure, others not. We need change to come to our communities. We see the PA as the vehicle to that change. Colored people need to govern the Western Cape as the more democratic of democracy is based on the majority principle, and therefore we believe that the majority needs to govern themselves. McKenzie uthi ukholela ukuthi lo mfelanza wona lamaqembu utawuqinisa live labo lathi bavoti labaqinzetelekile. The black agenda is on the table. The white agenda is on the table. The colored agenda has never been on the table. So I'm unapologetically putting the colored agenda not on a higher table than I put the black agenda. I put it on equal footing because we have always been getting the crumbs after they have eaten as colored people, and they will sometimes they even forget to throw some crumbs. Time for crumbs is over. McKenzie ugcizelela ukuthi nanobe leqembu lakhe libukeke kuphumelela ngamalengiso kepha likulungele kusebenzisana nobe ngiliphi iqembu emva kwelikhetho. Tingulungwane tetakhamuti tisele tithumele lamuhle ekseni kulandzela umbhikisho loholele kuvaleni kwemigwaco eThekwani North, Kabhokweni nasePinari esifundzeni seMpumalanga. Kanti-ke kuphatamise kufundza nekufundisa etikolweni letinyenti. Kuva kabanti ngalesiteleka lesithikamete lokunyenti sikhulumisana nenzatheli yetindzaba te-SABC Eric Libisi. Libisi asikwamukele etindzabeni. Ngibingelele mbukeli. Libisi imbangela yalesiteleka yini? Yeah, siye saphuma ke sifuna ukufuna lokho ukuthi kwentekani imbangela isiteleka ngaba yini. Kepha la sihambe khona sakhulumisana khona nebantu kakhulukati ezaweni yasePinari. Somasifika lapha nje satfola abantu lebe banganato tindvo tekuhamba bathi i-public transport ayikho kulelanga lalomuhla. Siseke masikhulumisana nabo ukuthi ingabe bayadi ukuthi kubangwa yindoko bathi cha abadi, kepha banenkolelo ukuthi utawukhumbula ukuthi ePinari kunenkinga lenkulu yetinsiti kakhulukati indzaba yemigwaco lengekho esimeni lesikahle. Basi kude lobatshelile ukuthi kwentekani nabantu lababhikishako ababadi babonile nje ukuthi kube netigameko lapho kuvalwa khona imigwaco mabathi bafuna kuhamba emsebentini batfola ukuthi kuvaliwe, kepha bathi bacabanga ukuthi ngaba ngiyo indzaba yesimo semigwaco lesingekho esimeni lesikahle. Ngiko nje lebakhuluma ngako kakhulu uma sibabhuda ukuthi ngabe bayadi imbangela yalesiteleka sithubeka kulelanga lalomuhle. Singasho beke ukuthi tindzawo letinyenti ngoba siye sahamba safika nakabhokweni njalo ke kanti ukuthi emva kwemadina sabona ukuthi amaphoyisa sewagcwele nje tala letinyenti kakhulukati kabhokweni sebazama ukuthi bavale bayivule lemigwaco bevaliwe. Imigwaco lena beyivalwe ngematayela lavuthako leminye njalo ngesandi kakhulukati umgwaco lomkhulu loya lapha airport iKruger Mpumalanga International Airport noma imigwaco bovaliwe lapha ngesandi. Masifika nje sathi amaphoyisa ukuthi ayavula, kepha ukuthi kahle kahle inkinga yini ukuthi kube nyalo kusengakacaci. Kanti ke siye sazama ukuthi ke sitfole lokho emaphoyiseni nabo bathi kunginyalo basazama ukuthi lesimo sibuye sibe sesimeni lesikahle, abantu bakhona ukuthi bavuke ekseni bakhone kuya emsebentini nabo azange bavete ukuthi kahle kahle ingabe leseleka lesi simayelana nani kwende njani. Njengoba nje sekusonzele likhethwa akavelini ukuthi lesiteleka siyamene nepolitiki.
ya sisabuta ukuthi tabangani bandvu labanye sebathushwa ngiloko ukuthi nalo likhetho lasonzela kulinzeleke ukuthi bahambe bayovota kanti nje vele indaba yemgwaqo ayisiko kuqala ukuthi epinari kube netiteleka letifana nato leti ukuthi bantu bavuke ekseni bavale lokunye nje simasikhulumisana naye wathi i-public transport kakhulukazi ama-taxi abekho lomuhla kuthini lokho kukutshela kona ukuthi labantu laba abekho happy nobe abakajabuli ngesimo semigwaco emabhasi ahamba kule migwaco lena lengahambeki nawo bewangekho lomuhla uma sibuda nje siyaphambili ukuthi kahle kahle ngaba yini ipolitiki angeke sathi kufika kuloko kepha laba lesikhulumisane nabo bayasho lana ukuthi bacabanga ukuthi ngaba lo etinzaba tinsita kanti lokho kube madima kakhulu ukuthi ufike lapho noma ungathatha usivelele siteleka usibeke ukuthi ngaba ipolitiki ngabe i-service delivery kungukuthi labantu bona lebabhekishako nithi manifika lapha ningabatholi phecelezi singatsho nje ukuthi these are faceless people labatelekako nabo comrade majaheni nabo comrade ya wena ngona bona sibhamu yatubula wontukene emjazo ofita sibhamu wena Libisi awuvala umsindvo ngiyawuva umsindvo ya babite emagama ebantu lekuthiwa bacucutela lesiteleka ingabe kukhona lenikuvile lokuyamenena lokho no cha la sihambe khona azange sihlangabetane nabo lokho futhi ngeke saqinisekisa kangako njengoba uma sikhulumisana nayo amaphoyisa njengoba nabo bayishilo ukuthi ivideo lefana naleyo bake bayibona kepha kumathima kungiyalo ukuthi bangasho ukuthi lokho kuliciniso nobe njani nathi bantu masikhuluma nabo on the ground khulume njengoba le video ikuveta lokho kanti ngethulu kwaloko uma siwapress amaphoyisa ukuthi kahle kahle kwentekani base cha lokunye lokwenda kube madima kakhulu ukuthi labantu labo abavulanga emacala ukuthi kwenteke bangakhona ukuthi kube indzaba lebayilandzelelako ukuze ukuthi batfole ukuthi kahle kahle ingabe lokho lebakhulumako kuliciniso na kepha thina la sihamba khona azange siyitfole indzaba lefana nayo leyo asibonge kakhulu Libisi isikhathi sakho njengoba sashilo ke Libisi ukuthi emaphoyisa athi laba labashaye balile kuvula licala ngoba basabela timpilo tabo kanzi ke imtamo yekutfola lo visi lamandla msibi nalomkhulumela kayikaphumeleli njengoba tincingo nemlayeto bangakayiphendvuli Mengameli Cyril Ramaphosa wamemetela langa langamhlati ngemashumi lamabili nemfica kulenyanga letako njengalelo lelikhetho lavelonke letifunza lokhu ke kutawuniketa takhamuta kuleli litfuba lekuvotela emacembe tepolitiki latawuba separlamente nasetindlini tesishayamitsetfo tetifunza kuva ke kabandi ke kubanjwa kelikhetho netimiso talo sikhulumisana nanjengalati wetepolitiki Bheki Ngomezulu Professor asikubingelele sikwamukele tindzabeni Asibingelele sister asibingelele ithimba lakho bese sibingelele nababukeli bakho Professor ngekubona kwakho ke vele lutabanga lolehlukile yini lolikhetho lolitako nakunjalo yini isizathu saloko ukhetho kuzoba ngolwehlukile dadewethu ngezizathu eziningana okokuqala nje uma uzobheka ukuthi isibalo samaqembu ezombusazwe angenele lokhetho siphezulu kakhulu kunazo zonke ezinye inketho ezike zabakhona ngaphambilini bese ke okokuqala nqa kuzoba khona abantu abazongenela ukhetho ngokuzimela nokuyinto engakazi yenzeke okwesithathu sizokhumbula ukuthi ngoDisemba kulonyaka odlule lo okwaba umengameli weANC nomengameli wezwe ubaba Jacob Zuma wamemezela ukuthi uzokhankasela iqembu elisha okumkhonto wesizwe party nelibukeka linesasasa endaweni eziningi okuzosho ke ukuthi iANC izoba nezinkinga zokuthi ayizukwazi nje ukuthi yenze izinto ngendlela ejwayelekile kodwa izofuna ukuthi isebenze kakhulu kunakuqala ukuze ikwazi ukuthi yenze kangcono okhethweni so ngiyacabanga ukuthi lezo zinto zizodwa zikutshela ngokusobala ukuthi ukhetho lwanonyaka lunesasasa elikhulu kakhulu uma uqhathanisa nezinye izike zabakhona ngaphambilini Sekuqalile ke kuthonisisana etinkantolo ngekubuka kwakho ingabe lo likhetho litaba cotfo lungabi netihibe futhi lingathathi lihlangothini
Uma uzobheka indlela inhlangano engamele ukhetho iIC esebenze ngayo kusukela ngo1994 yenze kahle kakhulu uma iqhathaniswa nezinye inhlangano ezifanayo kwamanye amazwe. Uma nje singasenza isibonelo ngenhlangano elakho makhelwane eZimbabwe. iZimbabwe Electoral Commission njalo khetho kuba khona izikhalo zokuthi kube khona ukwenzelela icabangela iZANU-PF. Kanti lapha eNingizimu Afrika inhlangano yokhetho iIC ibukeka iwenze kahle umsebenzi kuze kube manje nje. Kodwa ke kunezinto ezimbili engicabanga ukuthi izona mhlambe ezingagcina zakhela lenhlangano igama elibi. Okokuqala izikhalo lezi ezivezwayo ngomunye walabo abakwi-commissioner uJanet Love okube khona inkinga engaphambilini kwaze kwakhalaza nabantu base-DRC ukuthi khona indlela angenzi ngayo angalandeli khona zakwabo. Bese ke izathu sesibili kuba yilento ukuthi kufike kwaba khona umuntu waphakamisa ukuthi okwaba umengameli ubaba uJacob Zuma akangalungenela ukhetho ngoba useke wadonsa noma useke wanikezwa isigwebo esingaphezulu ka12 months esakhe sasu15 months okusho ukuthi ke akufanele abe khona ohlwini labantu abazongenela ukhetho lokuye eParliament. Onokudaba ke cishe esaziyo sonke ukuthi uma ngabe selifakwa enkantolo yokhetho electoral court yafika electoral court yathi cha isinqumo esathathwa iIC akufanele isithathe ngoba kunezizathu ezahlukene abasazoyiveza ngokuhamba kwesikhathi. So ke lokho kukodwa kugcina kululaza ke iIC ngoba kukhona abanenkolelo ukuthi akuyona obekufanele ithathe udaba ulise constitutional court. Umuntu okuyena obekufanele ayi-constitutional court yilo owayekhalaze ngokuthi akufanele uformer president uZuma angenele ukhetho noma eParliament. Yileyo nto ke ngicabanga ukuthi ngaba nenkinga. Kodwa nakho uma bekwazile ukuthi bakusingathe ngendlela angiboni ukuthi yinto esingaze yenze ukuthi uma ngabe sekuphuma imiphumela yokhetho kube khona abakhalaza ngokuthi kube khona ukwenzelela. Ngiyacabanga ukuthi uma bonke besingathe kahle lolu daba angeke sibe nayo inkinga. Sakhuluma ngalolu dzaba labengameli waphambilini Jacob Zuma ingabe inayo iIC inawo mandla yini kuphikisa lesinqumo senkantolo iIC? iIC ayinawo amandla okuphikisa leso sinqumo ingakho imemezele ukuthi emva kwesinqumo esikhishwe inkantolo yokhetho electoral court ibe sithatha isinqumo sokuthi igama lika former president uZuma lizoba khona nobuso bakhe buzoba khona lapha kwiballot okusho ukuthi ngendlela bathobela umyalelo wenkantolo. Kodwa ke ngakolunye uhlangothi bathatha udaba balwisa inkantolo yomthethosisekelo ngoba amandla awekho kweIC kodwa amandla aseyinkantolo. Njengoba ke bephikisana ke nalesinqumo se-electoral court kusho ukuthi balindele isinqumo senkantolo yomthethosisekelo nokuyona ofanele ibanikeze ke umkhombandlela ukuthi ukusuka la kuyaphambili kwenziwa njani. Professor asibonge kakhulu isikhathi sakho. Sikubutile ke mbukeli ukuthi njengoba sekusonzela likhetho ingabe sekungcono yini kwethula kwetinsita enzaweni engakini umbono wakho uyalandzela ke mbukeli. Ngithi cha singabi ngcono nakancane kakhulu kwethula kwetinsita enzaweni engakithi eTripobisi sakhala ngemigwaqo ukuthi kwamele ukuthi umgwaqo ulunge ngoba akuhambeki. Nami ngibona kusathule nje ngapha ngakithi sesiyavota nje ngoba phela ngeke sihlale singavoti. Yami indawo umsasaza kukabikho mehluko akukabonakali nokuba kukho uvoto oluzayo like akakabikho tshintsho nje kusafana nje. Okwenziza kuhamba kancane kakhulu kuyagqoza kodwa ke ayikho phento esingayenza sizovota senze lento okuthiwa ukusebenzisa ilungelo lethu njengabavoti. Lutho kusafana nasekuqaleni uma umvoti into oyivotelayo nje uvotela ithemba kuphela kukho abakwenzayo labantu. Akunanto engcono nix le state spread eshele kwakhiba sinamanzi akhonto engcono nix nathi sisokola amanzi soloko sasokola amanzi nendlela kuwest zokuye town estate spread kuwest. Mbona ke wembukeli SABC ngeke ethwesa kudiphendulela ngawo. Kanzi kuletinye nasibuye titolo. Takamoti taseMargate ngaseningizimu yelugu lolwandle laseThekwini tibambisene ticoca lokusele ngemva kwemvula lenemandla lenetikhukhula leshiye umonakalo. Asikwamukele mbukeli esigabeni sesibili setindzaba tesiswati na usanza ngena ukhetse kahle disekhona hlala nathi.
Takamoti taseMarket KwaZulu-Natal tibumbene kutokuqoqeka kulendzawo kulandzela tikhukhula ngeLisondvo Ndzambama basihlanu bantfu labashonile ngenxa yesimo selitulu labatsatfu-ke bemuke nemfula ngalesikhatsi imoto bebahamba ngayo ikhukhuleka munye usesigamekweni lesehlukile-ke ushaywe litulu waphangalala. Kulandzela imvula leni ngemandla esifundzeni se-KZN ithikameteke kakhulu lidolobha leMarket emabhizinisi ahambe netikhukhula imigwaco nalokunye konakala. Lendzawo yekubhukushaya ngaselwandle lwaseMarket ingileyo leheha kakhulu tivakashi ngetikhathi temaholiday. Ulwandle lethu uma lunje akujabulisi ngoba labavakashi uma befika kunje akumnandanga. Akekho bebhekile ukuthi ngenzeka kanje. Manje-ke bangikhipha nami bathi hayi ake ngizosiza la. Ya, mina kuyangijabulisa kwami ukuthi ngizosiza nje. Takamuti takulendzawo tihlangene tiyacoca. Yeah, so we run Tidy Town Shelly Beach to Margate. It's a bunch of like-minded people working together for the South Coast, and we've been going for almost 2 years. And on Sunday we had a downpour. Some people are saying between 250 and 300 millimeters here in the Margate area. And we mobilized the community, and the community came together. And in the background over there you can see our team of volunteers. And the community has come out. Ngenxa yalo monakalo sekuvalwe tindzawo tekubhukusha ngaselwandle letilishumi, hulumende usacwaninga kutsi unganani umonakalo lodalekile kepha-ke kubalwa ema-millions wemarandi. Etimakethe tetimali lehlile lirandi nalicatsaniswa netimali takulamanye mave. Asesithi shavu-ke sive ukuthi Sibusiso Mahlalela siphathele tipi kuleti hambe mbili kuleti phume mbiteni kulikwalakwala FM. Asikwamukele Mahlalela. Mbamba ngadoti mbili tora zivusele nakumbukeli ekhaya. Ekhaya sikwethi nizobele sitiphethe sekuhlele liphuma embiteni ngensimbi yesithupha kusemade beyinsimbi yesikhombisa nginathi letithi bafunzi base-TUT kuleli dolobha imbombela bangahleke bathole bangenayo indzawo yokufihla-ke inhloko kanye netimoto tekubathutha. Kulandzela kusi-ke sikhoma se-NSFAS singabhadali-ke tindleko kunaba-ke labanikela ngetinsita kunaba bafunzi. Ngetulu kwaloko inhlangano ye-APC sitawusebenzisana nenhlangano yemango ibra eBushbuckridge kulesifundza sempumalanga kuqinisekisa ukuthi batfula tinsita letimcoka kubahlali base-Bushbuckridge namaphethelo. Leti naletinye kuhlele tiphuma embiteni ngensimbi yesithupha kusemade beyinsimbi yesikhombisa kumsakato likwalakwala FM. Akwanze lamabuza ngibonge nokulithimba lakho. Angibonge Mahlalela kucala lapha-ke talamuhla asiphindze sihlangane ngelesine tikhona-ke kusasa telulwimi lesindebele wanyalo sithi phosa kunto zakhe tithini-ke simo selitulu KwaZulu-Natal into zakhe ibonakalise seningi imvula tora isifundzeni KwaZulu-Natal bangayilindzela-ke namuhla ebusuku kepha le ngingakusho ukuthi-ke umbukela kahlala thine masibeti itolo sidabe simphathele simo selitulu ngendlela yakhona. Asikubingelele sikwamukele mbukele siboka kakhulu-ke kuye Dora Mabuza kanti-ke asikubukele isimo selitulu singabe sime njani kusihla namuhla masibuka-ke isithombe sethu yabona-ke akhombisa ukuba mahle kakhulu-ke amathuba emvula mawungena ekhasi nelive kanti-ke nasencenyeni esifunzayo KwaZulu-Natal asesekhona lawo mathuba emvula lapha kuye-ke la 60% kanti-ke likhombisa kuvala ngemafi kakhulukati etindzaweni letseligwini nelive kanti-ke ikhona nale nkungu lokhombisa-ke kukhasa phasi ikakhulukati esifundzeni-ke la i-Western Cape ngwala nomuhla kanti-ke masichubeka sibulela ngela kusasa asesekhona-ke lawo mathuba enkungu lekhasa phasi ikakhulukati esifundzeni-ke la inshwalana Kapa kanti-ke likhombisa nokubona ngemafi kakhulukati etindzaweni lesifundzaini kakhulukati la i-Northern Cape kanti-ke asesekhona nalawo mathuba emvula lamahle kakhulu lalapha kuye-ke la 60% njengoba ukhona nemoya-ke la lovungutako ikakhulukati ngalelwandle njengoba ubonakala ugijima-ke kumahola lakathi akabe ku-45 kanti-ke sifundza ikakhulukati iLimpopo nakhona likhombisa-ke kuba nemathuba-ke emvula kanti-ke ahleli lapha kuye-ke la 30% encenyeni esifundza-ke la iMpumalanga nesifundza-ke la i-Gauteng ngwala nomuhla kanti-ke sicwayiselo esivela kubaka-South African Weather Service ukukhombisa-ke kuduma lokunebungoti ikakhulukati incenyeni etifundza lekufaka phakathi esifundza-ke la i-Free State isifundza-ke la iKwaZulu-Natal nencenye-ke yesifundza eGauteng naso-ke la sifundza iMpumalanga abantu-ke tawufuna-ke bacaphele kusihlwa-ke namuhla kanti-ke uma sikubukela-ke la emazinga ayekushisa kusingabe-ke emenjani ikakhulukati kusihlwa namuhla masibuka-ke la sifundza eGauteng ngale-ke ku-Pretoria likhombisa kuhlala lapha kuye-ke la 23 njengoba ubona ngona lomuhle ukuthi kuleto ndzawo leto-ke likhombisa-ke kuphola kanti-ke mabuka ndzawo letfana nabo-Vereeniging nangalebo Carletonville likhombisa-ke kuphola kuleto tindzawo leto-ke ngona lomuhle kanti-ke masichubeka sikubukela-ke la sifundza iLimpopo ngona lomuhle mabuka ndzawo letfana nabo-Musina Thohoyandom likhombisa kuphola kuleto ndzawo leto-ke kanti-ke lipholile nangalephulukwane nangaleboMakopane mabuka kubobilabila lifuthumele njengoba lihleli lapha kuye-ke la 25 kanti-ke sifundza iMpumalanga mabuka-ke la tindzawo letfana-ke la
busikhukhuza ngalo nomhla lihleli lapho ku28 lifuthumele kuleto ndzawo letoko eMiddelburg uyemalahleni uyangale kubusekhunda ngalo nomuhla likhombisa ke kuphola leto ndzawo letoko njengoba kungahle kube netimvula kuleso sifundza kanti isifundza iKwaZulu Natal mabuya ku Vryheid likhombisa ke kufuthumala nobeke lipholile kanti ke Lady Smith wehle njalo efika ku Kokstad lihleli lapho ke la 22 njengoba leso sifundza sikhombisa kuba nato timvula kanti ke sifundza iWestern Cape mabuka kwaNomjoli hleli lapha ku30 kashisa ngalo lomuhle kanti idzawo lefana nabonquba lifuthumele mabuka nangaleke la kubomeletswa lapha kuyeke la 21 ngalo lomuhle kusikulesho leto tindzawo letoke likhombisa ke kuphola kanti ke la sifundza iWestern Cape mabuka indzawo lefana nabo Lensburg lihleli lapha ku31 kashisa leto tindzawo letoke bo Cape Algas nakhona lapho likhombisa ke kuphola njengoba lapha kuyeke la 19 nangaleke la kubo Fredendal ngalo lomuhle kanti ke masichubeka sikubuyela ke la sifundza iNorthern Cape mabuka ndzawo lefana ke labo Springbok lifuthumele kuleto ndzawo letoke mabuya ke bo Calvin nakhona lifuthumele kunebe Calvin lapha kuyeke la 29 kanti ke Uppington lihleli lapha kuyeke la 30 ngalo lomuhle kanti ke masichubeka sikubukela ke la sifundza iNorthwest mabuka bo Bothaville lifuthumele nobeke lipholile ndzawo letoke ngalo bo Sasolburg bo Kokstad bo Welkom uyofika ke kubo Bloemfontein njengoba lapha kuyeke la 20 kanti ke uma sichubeka sikubukela ke la sifundza iNorthwest mabuka ndzawo lefana no Mahikeng likhombisa ke kuphola kuleto ndzawo letoke mabuka ndzawo lefana nabo Tosca bo Vryburg wehlofika kubo Taung hleli lapha kuyeke la 22 lokusho ukuthi lipholile leto ndzawo letoke nangale kubo Rustenburg angisho ngalo nomuhle kusikungako bengikuphathele kona busuku abube ngilobuhle